Hello guys! So, welcome back again to my YouTube channel. So guys, bago natin simulan yung tutorial, make sure nakasubscribe ka, click the notification bell para updated ka sa mga tutorial natin guys. So guys, magandang umaga, magandang tanghali, madahapon, madagabi, kung ano oras mo ito napapanood itong video to. Mission na po sa gis na about na po sa load na naman po. Ito guys para lang po ito sa tema. Yung i-share ko po sa inyo guys na load po meron po siya guys na unlimited call and text guys. Ang gagandahan pa po dito guys pwede po niya siya guys na itawag po guys sa smart to and textan. Tsaka guys pwede mo siya na i-text po Tsaka guys dito kung ano ba guys yung paparating pa guys na ibang network guys pwede nyo guys na itawag po at i-text guys Ang gagandahan pa po dito guys meron po siya guys na kasama na pang internet guys pero yung pang internet po nito guys hindi po siya guys na unlimited internet guys meron siya guys na 15 days at yung 30 days. Punta tayo guys sa dial. Kaya shoutout po sa mga naka-TM user po na katulad ko guys hindi guys ito available sa Globe guys punta tayo guys dito sa dial. Depende po sa inyo kung naka-Android phone kayo nakatulad ko or tablet, iPhone, iPad. Punta na talaga tayo guys sa dial. Type lang po natin guys dito is asterisk 143 hashtag. Asterisk 143 hashtag. Then, depende po sa inyo kung anong SIM guys Sa akin po, pareho lang po yung guys na TM po SIM mo na tayo guys. Ilagay ko din po sa description ng video guys yung about po sa load po guys kung anong gusto nyo guys na i-load po guys smart, to and text, sun, Globe TM guys kasi wala pa ako guys na dito SIM, tsaka guys yung Gomo SIM, kaya di ko pa po sa inyo guys na maituro po yung guys pero may alam po ako doon guys kapag meron po ako SIM guys ituturo ko din po sa inyo guys kapag meron po ako SIM na dito at Gomo guys dito po click po atin guys yung number 11 easy plan. Hindi pala natin guys na i-click. Ito type pala pa natin guys dito. Ayan, punta tayo guys dyan. Ayan. Click muna natin yan guys. Then type natin yung 11. Then send po natin. Ayan, dito guys meron po siya guys na TM Easy Plan 150 15 days po. Tapos meron po siya guys na TM Easy Plan 300. Ayun, 30 days lang po siya guys Ayun no. Ayun, sabi po guys dito TM is the key sa more GBS and only all net call and text guys. Number 1 muna natin guys. Isa-isahin po natin yan. Then send natin guys. Yan. Dito guys number 1 po kung nagtitipid kayo guys pwede mo po guys na 15 days lang po yung i-avail nyo guys Ayun, 150 pesos lang po siya guys Ayan. Meron na po siya guys na only all net call and text guys. Ayun po yung sasabi ko po sa inyo kung saan po nyo gusto na SIM po na itawag po yan or i-text guys unlimited po yan. Tapos dito guys meron po siya guys na 1GB tsaka 1GB po na data tapos plus 15GB guys. Ayan Then meron po siya guys na 15GB po para po sa Facebook, Facebook, IG, YouTube, ML, TikTok. Tapos, ang gandahan pa po dito guys bukod po guys meron po siya guys na 1GB at 15GB po Di bali guys, 16GB na po yan guys. Yung free po yan na internet. Meron pa po siya guys na 1GB na a day. Di guys sa load po ng 15 days meron po kayo guys na 1GB a day guys. Yung tatawag po is na 1GB per day guys Ito guys, itong load na po. Ito guys hindi ko po guys na suggested guys na i-hotspot guys Ito guys itong only all net call and text pwede nyo guys na ipagamit guys yung cellphone po niya. Pero yung internet po guys hindi po kasi nga po kapag naubos po nyo yung 1GB per day po guys sa isang araw po ubos na po yan guys. Hindi na po kayo guys na makapag-internet po. Hintayin nyo naman guys yung isang araw para po makapag-internet po kayo guys kung ubos na po guys yung free na 1GB data tsaka guys yung 15GB guys Yan, kung gusto nyo guys na 150 pesos lang po
click po nyo guys yung 1. Kung gusto nyo guys then send nyo guys back na tayo guys. Number 4 tayo. Ulitin lang natin guys kasi tagal natin guys eh. Kaya nawala siya guys. Wait lang po natin. Yan na pala guys. Number 11 natin. Then number 2 tayo guys. Yan dito guys TM Easy Plan 300. 30 days na po siya guys. Yan i-play natin. Send natin. Yan guys. Kung meron kayo guys na pera po kung mataas po guys yung pera nyo. I mean ibig sabihin guys kung meron kayo guys na pera pa po guys suggest ko po sa inyo guys 30 days na po yung i-load po nyo guys kasi pag 150 days I mean 150 pesos po logi pa po kayo guys, di ba? O dito guys, kasi 150 tas isang linggo lang yun guys, 150 na naman, isang linggo na naman. Hindi logi kayo guys, naka 300 po kayo sa 2 araw po. I mean sa isang linggo po pasensya guys kung nagkamali po sa 2 linggo guys. Kaya dito guys sa 300 po isang buwan na po yan guys Ano, meron din po siya guys na only all network call and text guys. So, kahit saan kayo tumawag po na SIM po guys tsaka guys mag-text po Tapos dito meron po siya guys na 2 gig na libre po na pang internet tsaka guys yung 30 GB guys. Di bali guys, meron po siya guys na 32 GB na pang Facebook, IG, YouTube, ML, TikTok. Yan po yung libre po niya guys na internet. Kapag naubos na yan guys meron mo kayo guys na 1 GB a day. Yung tatag po nila guys na 1 gig a day guys. Ito po guys yung suggest ko po sa inyo na i-load po kasi napakasulit po yan guys. Ayan, click nyo lang guys yung 1 subscribe guys. Marami pa guys na hindi nakakalam nito guys lalo na guys sa mga meron pong wifi po sa bahay po nila guys na hindi po naglo-load po guys Kapag sa labas po guys kailangan nyo ng load po ito po guys yung gamitin po nyo pang emergency po guys Wag nyo lang po guys yung i-share po yung internet po guys dito Pwede nyo guys na ipahiram yung cellphone nyo kung tatawag po sila or may iti-text po guys kasi unlimited call and text naman po siya guys Depende po sa inyo kung ano ilo-load po nyo guys Nagsasuggest lang po guys ng ilo-load po nyo Click nyo lang po guys yung number 1 then type po nyo dito then send po nyo guys yun lang guys yung share ko po sa inyo ulitin ko lang guys, kung di ko pa nasabi sa inyo ilagay ko din po sa description ng video guys yung abot pa po guys load po na nagawan ko po ng tutorial po guys para po marami po kayo matutunan abot po sa load po at take note nga pala guys gagawin ko din po siya ng bypass po guys yung 1 gig a day po nyo guys gagawin po natin guys na 2 gig a day po guys ipipremiere ko po yung guys focus muna tayo guys dito kasi may apps po yung guys ito ay no need apps na po siya guys sinishare ko lang po sa inyo guys sa mga wala po guys na apps na i-share ko po sa inyo guys part 2 po guys kapag sinare nyo ito mismo video sa mga kakala nyo guys na naka-TM user na naghahanap po guys ng ganitong murang load guys na pang isang buwan at yung pang 15 days guys kapag sinare nyo ito mismo video dadami itong views mas madami tayong natulong na tao yun lang po masat po God bless po ingat po kayo